O de bakanha a studio fu da koye batide de wo ko sapatem bakanha que fa gwenti ala wiki na 26 januari. Amun e kabakau gau wa dai langa bika uchaya bigiman fu apartei kwanya studio ti de bakangau yanga masa Dennis dan ude baka we balio di pala godo winsi pe ude de sama di de ko sube fu o radio o Hollywood radio kong o bal de sama taki a programa fu beb dia no sukamba wogo alikiwa mo pouco si que va aguenti da we kwau baka na wakibito liliogi anao moi funa samai mo kisipimisi fudoi pandas ochengi be ayo wansadwengi be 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 sama bia koni be tap abia koni be fufeti no gioleti asabe fukafu ikonde takisanye pasadi wasabia peweta ola siubuse fuakonawa evila sibusi datuantaki agudufika we sama uya pouco kaba fa pouco taki una ulanga gotumisi fawe masa Dennis una ulanga intumisi fawe tide ka bigi manja in studio usawa taki mi se mi tabai de respecti arkiman o koyeba die total bevolking masuti en neti ja o tabai de konde masafu ook tu masuti blessi daka ja o yaki ku masa voorzitter ko en bestuur se hide sembe wo ko mau beb ikimi ku kan sembe tu tabai odi dan wo aba wo ko kwa muton. Ja, voorzitter. Uchai ko bakanya studio. Wa ifende so ala yu. Tule isi baka makanda. Maar nagadu bigida. Ufende baka bika drukte via ai hippie. Ugiau kasi vi bali de sama ausu kolo audi. Da usa aksi wan tusani di ubia pocha pampela fu be aksi. Basa muton. Masra Dennis. Usre fu baru wan shuti nafu. Na kuru studio fu koyeba jaso. Wante ka okasi oktu den team fu konde president vice president ang hi team committee den konde masa fui na la den liba ma oktu special den peppers a beb bigi famille ala mala we abali wan shutodi wan lobiodi na di de wo koneti aso. Okay, voorzitter. Fu gona afosi akisidio afu aksiu. Uye aini a media en ubesabi tutaki wan groep fu den de na membe bio hali teke asefu asidon opo en u koyeta ki ye Uganda tu ugomiti abigi konde masafu sa makaliba en sang u bereik ju Uganda en fabede dus futaki kring ulek fau sabi agroleti tori na wantori sa ume yari kande fosi me anga ibe ko bora be pri manono usitaki a wet dati dena assemblee baka a dena assemblee anu en fa gwenti de da assemblee mus behandeling maar fosi assemblee behandela wet dan de smasang a wet disi ja meki speciaal gi maar ook dan ala tras masang kan liever wan bijdrage na wet disi da we taki na ding na so na foto jaso uhori a commissie van rapporteurs dan na commissie de na sami daini da utakik ba na wantu sma na foto jaso utaki anga den kwinti ba la fui utaki efmi abembung nanga den matawai en baradanga safunu de be de vertegenwoordig na assemblee maar so ook tu uden takalen taliba nanga fetsu takik ba ook tu maar na so ube abia a wiki samsa a sonde da ogona nasidopo teka ogomiti ikonde masa o sama kalio ukwe kwen bakama fan en na ndese u fitiku sei pe adetaki wang trabangi omeki baka omdati ufene jammer taki aina regering sefi da ye shitaki kademe am taki de kya kolopanga nga den sefi magele ke sanine wakabu bikadu go da pe srefi dan ano ala de membre fu a komesi bede
Ja, hij na commissie dat kota alle partijen sa de na assemblee, de na commissie. En maar dat ook ABOP nobede, a vertegenwoordiger voor ABOP nobede, en a vertegenwoordiger voor NPS nobede. En de afspraak zou bij Mickey dat je via een minister voor RO de papieren dat de sam sabogo mita gramang no do go rapet no am de san dat ya gramang kisi self money pe de be musu bok de be pay boto nyanya nga de san fudes masam tek pratina kruta pe be fenit nyang de san dati gralanti nogi amoni dati en giu uno na wang sani sano buluku ti de srefi o de be na assemblée mi moto konja omdat dat sem vergadering dat ja commissie be vergader ti de pe o bem dona nga minister fu grontori nanga de sma fu kles ma o jitaki a minister no kon dus o srefi uno saps ina tori fu a gronleti fasane waka aini a regering e fu de halanga den srefi e de halanga den srefi ma uno feri na ma busani o jitaki a wer disi belangrijk fu nam ku ge bus kondre ma o tugi gra sranang en o fentaki de probleem ja no mak de ni. Oké, voorzitter, tu takai grondversie ku grondrechten. Andai verschil. Dus no de zou je na groleti fu den ingi barada fu no nanga den bus nengere dan na a grondrechten. Ja. Aleti sa dabi tap den grond. En in dat kader sabi a fonds fu OAS. Ja. Dat zei ik of de VSG, waarbij komen fonds voor den ingi ook toe. Maar grondconversie dan nou aan het want bigi verschil. Mi kan lekker uit grond mi kan lekker uit, maar mi kan het dadelijk naar het programma dat ook tap parlementi. Oké. Ja, voorzitter, de sama usumu haliki boom sang voorzitter Echaiko. Voorzitter is de umerk op taki dengi bala fu fits. Go din een petitie naar de Nationale Assemblée Baka over de taki regering wanneer teke wan wet over a grondconversie en dengi bala fu nobe agri aan a pistoli dat de be wani a grondrechten vraagstuk kon afesi. Maar zij zal leggen deze maar uitdenken van meneer Dennis Kaba een verschil vind en sana a grondconversie en a grondrechten vraagstuk. Dus a grondleti a netaking maar de leti sang bus kondresma nanga de ingi barafu abi tapu a pisi watra nanga den gudu sang dena den pisi watra ja de leti dati fa de kan bescherm en fa a zekerheid kan de taki smane komoro konteki den grong konteki den gudu konteki den sabi en ook toe a tori taki da bi de egi fasi fa de tiri ja den liba ja den famiri den dorpu dat is dat de san dati mus de tap papira dat na agroleti a tori fu a kron conversie na wang Prince Paris sani pe gralanti konshitaki ini a kondre disi da bun furu sma usap taki a oso pina de na kondre furu maar dan ja bi bepaalde sma sa abi grong mana lanti grong ano eigendom ja bi a situatie bakape kan de wan ma of wan pade de gwe da alibia grong ding da de wan budel da de wani prating giden king de ki wani prating maar de sandati de kosten sa de meki de money sa de pay voor pura a grong kan de voor a budel gi wan den king of voor dry a grong sa yabi na domein dat na lanti grong gona eigendom dat de money dat die furu da lanti taki sa wodu woko asamenleving tegemoet dat want dat bijna wo giden bijna gratis dat geef je wan dotif you ik kan pure voor domein gona eigendom dan ook kosten voor plus omdat want u belasten ben pay dat usaka de money dati ook te wan verdeel wan perceel view ja wan party giden king nanga suma dat a money dat komoro safu maar zou konshi die awete kon behandelen in assemblee nee a voorzitter voor a commissie disi na kwanga wan nyusani pe alasma mofo opo for wonder wan afeni taki a wet be mekis sempre taki na grong pe kan bo wan oso futang maar daar kon na assemblee dat tak nee landbouwgrond ook te moet hij niet toe dat want dat was maar sabi landbouwgrond 25 hectare
Dat wan landbouwgrond na lanti doti toch? Na domein. doti. Daar maar vind dat ik kan tjaren kon eigendom ook toe. Maar ook toe, usabi in strand dat je boemvoerus en smasada dorosei, abi lantigron. Maar omdat de buitenlanders, dat de normaal pot dit op de ding, dat de potent op stichting, de potent op coöperatie, de potent op NV. En aan jouw voorstel, sa de man jadubaka, de man taki nee, de grond dati, sa de tap stichting en de sandati, de kakot op eigendom ook toe, waardoor je kisa situatie, pe boemvoeru grond voor stranang, o de in anu voor buitenlanders. Ja, ook En- voor de Samajabi Gambi Gigong. Ja, Gambi Gigong. Ja, toch, daar 25 hectare. Ja, Ja, toch? Zo, dat nou, de ingi barana de ingi safunu, na de relatie die awet ja korkoron conversie behandeld banana is dit nou voor de relatie de kona assemblee, Ja. de assemblee tak gralanti, uno wani asandati, Nee. wan den leti fu uno leki den smasabi sranansrefi. Dat de leti fu dati lanti no erkende ete. En mi kan tegi taki dugo na asido hopo, da grama tako wansani sa gwa misking. ja, A grama taki tewo meka wet fu a gronde recta groleti fu ingi na nga bus nengere. ja. Da a wroko mee na nga sandati. Efu upoti ini a wet taki mama srana fu ingi. Efu no poti a sandati na wet taki srana na fu de ingi barada nga de ingi sisa. Anogo werken mee. En die daar taka sana mi sita weilen gama gaso betegi wasan disikba. Taki Ja. fai tia liba dape. Anomu de te da ye taki den sama feng libi wan fasi sano fiti nanga de ingi barada. Bikana dankzij de ingi de gold na busi en de beka libi nanga den samen. En is de mi be dape die ingi barada de first be levera briefi. Ja. En mi kan te taki mi sari. Onda mi si taki na wan sheng fustranang taki ti de na de ingi barada fanga de ingi safunu muko aksi lanti fuko begi lanti. Ja Maar toch? voor die, ja, Fu- koti, maar sana standpunt voor BEP ay niet disi. a standpunt fu bep Ja. na dati u tampu na sefu de ingi barada nga de ingi sa. Voor zij de. Om dati u feni taki na wan pisi leti. Oké. Taki inokan prati grong ni in econom gi trasma ma den sma sabi a grong srefi de na wan pisi leti wan de grong sa do prata foto jaso wan de a grond conversie taki de grong fu bus konde no de ini dus na eigendom dogi lanti grong ogo na eigendom na Nikeri na Wanika na Komowena na Saramaka na Paramaribo ma pe ingi na nga bus konde tampara Naitel. en op Marowena, Borkopodo na ngasi palwini, des maar dat pen ook is eigendom ete. Dat is de in a grondconversie. Is het toch? Dus dat hoeft niet dat je nee aan ook kan na wan sheng fun ala srana man takiti de na de uwani prati sranang doti in eigendom tianga landbouwgrond schreef wani gi in eigendom wa ume ingi barana nga ingi safu wa bi landbouwgrond. No. De na leti tap den grond. Na leti tap Dus den grond. den trasma sakona srananja baka baka ade wani abileti tapu grond in eigendom tak na fu den sefi maar des maar dat no abi mi takik banawa interview is de na radio taki efu a konso taki wan a grond tape drai ala dei umus gwe baka pe ook moto Ja. da mi anga ja fawja una baka fika na fika wo gotok Zeker des weten. masak moto na India ogwa India Ja. des masak moto na China ogwa China ma pede ingiogo Daarna pees je ano strana dem tano Alet ja daar wordt naar de abisrana dus eigenlijk atori die zich me take me kademe op mi stem kinso atori na waye tori sai de na waye tori Ja. na waye tori omdat desma sa abi sranang me ko teri den leki taki na de abisranang dat na do fu unu daarom moet tak tamara wet jay behandel mi na assemblee du fa grond conversie ja wana umele isa ko tap akenda purugba kontap akenda purugba matawara yera i godore en a standpunt ja unu ful beb a standpunt ja wo teke taki une werken mee na wan grond conversie pe landbouw grond ook na eigendom of pe stekting doro seisma ka abi grond in eigendom im sranang ane rokona unu En hij ook. Nee. Terwijl de sama die ability sefi no mag vinden. Je daar na ook toe. Maar a parlement sefi den
zij schenken in de plaats tussen de partij en de assemblee FEC en voor samenwerking voor ding en niet die de nataplein. Dus oefenen jammer omdat te tiri te umen partij tiri dat hem taka wantal. Anom de taki de waka verschillende passie. No. Of de tak verschillende taal. Of dat die se weer a pet die si atrawet weer a trapet. Omdat dat samenleving a volk is je taki nou een regerende. Ano 3 of voor regering nou een regerende. Als we aan de president schreef taki over leiderschap. Dat nou wansma. A bestuur alles zijn nou wantal dem taki. Maar te wees je in a tori voor a groleti. Dan een grondconversie like samitaki dat je taki de bigi partij in een coalitie de no fen den srefi etd ja kolompanga nga den srefi en dat je no mag aan a samenleving no abi no een voordeel na san dati if de no make de huiswerk boom make de huiswerk dat de kombaka want a deze a wet jij behandeld na assemblee a eerste lees je daar grondconversie behandelen. Als maar sam piki, die piki tap de actie voor het parlement, want den sma na minister voor grond affaires. Voor chafer atesa we towe verkader dape. A minister no defshi. Agwe. Tideu wangen bem si dombaka a no defshi. Agwe. Dat we dat je SD op een verkader en a trijs de op een verkader na assemblee. Non na SD no. SD. En a wet disi voor grondconversie bij de ook tap agenda a vergadering met bigi voor euro met de kataga 1 euro fosi a era a leider voor het parlement bij de president etaki en wa ba firi tak na over de sanja de etaki voor shushu de sani isi oké ai en voor die gama usamaka takita de ingi abi voor rap. No, au werken mee. Maar die gama werken mee. On fa assemblee o te zo'n werk. Wet bij ude businenge kude ingi bafunu. No, de ingi bafu takita isonaki abunu. De samaka bafu seta abunu. No, so wet asa teito. Okay. Ata woko. Because de seme die wet musu woko da. Onda de imbe wet tabe u bescherm deze menade om en ook hoe de zekerheid. Maar no, de bus kon de parlementariër deed de. Ita citade maar de ote die wet zonder doe de ingio, zonder de ingi kisi, doe de gon letio, om feit asi. Is on that data before ik kies one sembe, ik moest doen wat na zo. So before ik kies Ghanaië, ik moest doen wat. So no, and you see. No, usita idee na voorzitter. Hij de lees die de igiba fu gwa na assemblee u dinu een petitie in. Ada de ruimte en misita eerst do eerste ku tweede lees to hen se te petitie in ontvang. No dem ta sita ata hek belang ai pisinande. Isabito. No om u da concreet piki ay activi no misi kuma musu wakti beu luku fade buskone ba kusisa funu ay assemblee o chade se te iweta ki o behandel na assemblee. Voorzitter, ay niet den takia die we takia sang beb eshi pungya samenleving ay niet disi en fading ingi bala is a ontwikkeling ja zo. So, me denk ik, me jere de ingi barra voor een Facebook of een vergadering. Alla de me vergaderen, alla de ingi dorpu voor stranang na para en pedetaki de bereid de agri na wet, maar denk wat is en principari presi wan voorrek wan presi de mo abi aini awet disi. Ja. Dem teri ding. Dem teri den tak na ding abi na ding de oorspronkelijke bewoners. Fusanang dat ding wani. Maar en bepaalde sani in awet de onduidelijk gide wan awet disi daar be make ik babe din internet af vorige regering dat die anu wet ja din in dat belangrijke san de poaini. De poaini. Ja. Terwijl eerst wan de be agri de ala buskone be agri totaal
buskondre be agri nanga eerste wet. Maar die pour de san disi dat de umgwa buskondre baka. En de ingi de takik batalu kono. Efi me kwa wet da ano ina wet uno sabi pete Ukrains doro. Want dat no de ina wet disi. Zij behandel ja. Dus efa wet ja teka dan pas umus goluku bepaal wat trouw wet moest de sa moest bepaalde grenzen. Taki die jano di tabiki. Ja. Ja toch? Dape na godolo. Tanga ya so na godolo da wet dat moest make it. Atrasa sano de na wet ja hade puro na wet disi. Na dati buskondre imshele kwa rex persoon dat wan de afasfa atiri system aini buskonde e erken kapte nanga basya nanga de sandati a pisi dati sefi no se kana No wet zeker. jaite en dat de ingi berafu tak nee de sandat bede de wani duidelijkheid ai de sandisi Taki de teli de. ja wai tak de ter ding wat rasani san ano bede na vorige wet maar in a wet disi ook to bede tak de lekke moro uit en de buskonders maar dabi probleem nanga tak a wet mama wet fusranda ala san sadi ondro adoti fusranang Ja. na fulanti Na Fulanti. dus if de fen oli dape Na de fen lanti. go to Na na lanti, lanti ja. omdat die de san dati ano de san disi uno buskone nanga ingiro be goro nanga de takaf de san disi ube libi No, no. a later u consitak e a waarde ding da and disi da a wet mam asra a wet fu stranang e verschil nanga wet fu trakonde like Amerika so Amerika if je tawan prinde ma fedi olai a pieta onder ti Jo, afiu goeie afiu nee na eigen ba fedi go to a pieta na fiu Ja. ja bito maar de mam compenseer des maar mi sabi di de ma fedi oli na stars oli des al den pipeline vanaf Tulifo go Ja. ta Saramaka al des maar dat fendi money Ja, voor den grond. ja voor de grond ding dus voor komaka tap do fu beb dati ufeni taki den bus den sima sa wet jamus urokoji lanti mus taki krin nanga ding de nom gi de 6 en meki adeso taki so well lanti as den sima disi brasa den srefi da a wet kom Ja. dat na wang a tori fu a grondconversie beb lek partij no werken mee Nee. taki in a fase disi landbouwgronden ja moet komen fu domein naar erfpak go naar eigendom. Une werken mee na dati. Une werken mee taki stichtingen nanga NV nanga coöperatie nanga dorosei man nanga dorosei vrouw kan fini eigendom aini sranang. Terwijl na den kut kataki de nasana man. Ni na sana man. Ala de sana man san sa abilanti grona stikte de man op wan stikte na Suriname direct dat de man di na bosi do wadon de man kan tak naf ding. Isabito. Maar uno wana ko na economy want fa ko dati da wan hepisif sranang fa de man tak diaspora da de diaspora abi sranang. A den diaspora o ya be. Wana minanga ja so esweti en nak o mensani uno wani plus den gronsa opra den san kron conversie mus abi betrekking tapu bebouwing Juist. na bebouwing en am dit tanga 1000 vierkante meter na mooi 500 tanga 1000 visa bouw wauso Dau de eens. da de eens maar moro Okay. an euro ko na uno en a standpunt dat tamara wo teki Ah, bom. Dat is ama usu da we sabe petaki. Taki tendensi don futa kwansa dat de naitak san zomaar de taki ainya voordeel voor sanang. Voorzitter, abago want apisi. Masa Dennis. Ja. Na taki uye ook toe voor een vergadering holi angading sama voor Bokopondo Committee Matawai angading multinational. Ja. Voorzitter, fa apis de bewaka. Akuto voor den Dus, Bokopondo sama. a kroet dat na verlengde voor een kroet dat hoor vorig jaar Roosevelt Goldmine abi wan new directeur en a directeur dako dat ka wan takanga de gemeenschap wan na tuyari ba o posina pona Brokopondo taki a fasi fa a bedrijf woroko nanga uno lobeng funam ku den captain Ja. isabito fu Brokopondo en na so forum srefi en na tweede gesprek bevende treis de plaats naar Brokopondo maar mi kan tell you taki a gesprek dat ik verder plaats maar no one sanu uno bereik nanging a bedrijf no wani kota ka bedrijf no wani woroko samen nanga gemeenschap fu Brokopondo anga matawai bika de moro eenvoudig sani sa wan tegoro ka wan presie saya fanodu im abi wan bu contact nanga den smandati a bleek taki Roosevelt Euroko dat en utaki bataki Brokopondo nanga matawai no wani trompara No, no. pesiral ko woro ko meer dan 100 jari Fikaso solo giden. da figolo ko dape asari to no wasani para nabi e fil pesiral ko woro ko bena 100 jari na mungo af na
Maroena. A enig sai kan si dabi de bouw de osonomo dat Ja. de man me mongo Dem stad. wani bo ko dem bay. Isito. Daar daartoe want de feni maar no wat tra voor de a her gudu voor a bauxite industrie kona para maribo nanga de tra districten maar para nanga Maroena no ontwikkel nanga moni dati. En u feni taki asandi si dom sana broko pondo nanga matawai nanga pamaka. No. Vandaar, u teka okasi, taki uwani taki nangade, en u tede taki lukono. Want sa de mai du, de mai teki wantu contractor na Borokopondo, wantu ondernemer voor Borokopondo, de mai gide Uroko. Maar no sa de mai pura de ondernemer, de mai pur de man. Na Uroko. Dat de biggie bedrijf na foto jij ke Hawkers, eke SCMC, de Gama, de Kulipsing, a de man dat even de Uroko. Utako no wana standard kweti, de man moest gide mban Borokopondo Uroko, de ondernemer. Pro de ondernemer Borokopondo, nee gona inschrijven samen na de biggie bedrijf ja. Want de daarbij money anga konya sabidati go inschrijven na de man ja samen. Atrasan sautaki, daar bedrijf be biggie de teotaki do teke de Borokopondo boy. Nanga matawai boy, de mabo abi voorkeur voor vende woko. Maar no bedrijf nee teke vasti mamoro. Ala masare mai teke na via Eisen bureau. Dat true. Atrasani sautaki. A moni sa ik moto na de piswata jaso. A yari samsa Roosevelt jaren kering gratis 10 miljoen Amerikan dollar. Newmont jaren kering gratis 10 miljoen Amerikan dollar. Is de man try de man presenteer ku taki fu ala dem sani sa de man do a Borokopondo den sani dem bedrijf sap dape de moni sa de pay de na ala sani akte na half miljoen fu hi yali ay ni wa mu de gide de ara kering 10 miljoen. En hoe tede mata me de man op een fonds die Borokopondo wa ontwikkelingsfonds voor ontwikkelaar a district de man taki nada anoman. Da fai wanu wa Uroko anga isamo. No da ana ofende. You wani pura la guru da igwe da te igwe da libi ala de ologiono en u tegi la gralanti ook da gralanti im luko standaard wat is de mi bespreken na assemblee baka en mi kan te ta adi na voorzitter Tamara Sen Karmi fu binangens donc fu luku fa ukan chari asanja gomoro fara so da tak de tupisi wat afstranja matawai nanga Borokopondo fenwa pisi wan deel fu akuku want wa boy fika so de Zeker o se weten. fa libisma Fori, adi vorige kutu mi bi interview. Teka, ibita kita en Borokopondo hakisi wan middelbare school, ja toch? En I am gold tade ja die money, klaar maar overheid taki en ake hoe de man bij die school. Dus betekent dat if hij van ku tidiaki en dan wijze geen ko die money die Borokopondo die gemeenschap Dus- so abi en dan I am gold au Dus no ataki sa ataki is de utaki nanga sani sa I am gold street kan do Ja. de nabi lanti van odo omdat en fi bo wa middelbare school ya lanti van odo Ja. if you want asfalteren wan pasi ya lanti van odo Ja. if you want bo water so ya lanti van odo Ja, ja. maar op wan fonds ya district Ja. Roosevelt na lanti van odo actie Roosevelt ook a pasi sai gona matawai sa de ma me gebruik voor op a main voor de na piki sara maka ja o tede wan de matawai sima pasi broko o tede meka pasi dat giden sima Ja. de tege ya fi pe tak do meka pasi do taka den try de taka pasi dat no ma meken want ano lanti pasi de no go investeer in wan pasi sa no lanti pasi dus a bedrijf e korunu ma e korare kere o daran we luku na ai we piru ai lukare kering want a kanta ki bepaalde ma ina kere fen dem for de na de bigi bedrijf disi Ja. toch dat de ne spang maar als af stray disi na wan stray sa o begin ano leki parte maye ano lek den kapte wan famille tak ja sevi da me wan trapet tu no karapet dati Ja. toch oké Oké, voor hem ja wang tolu kwa yo da we staki ai gwesal la me wan laatste vraag giete. We staki de pa makabala fu wanga sisa. Dan de sende wan bifi gona Amerika ja moederbedrijf. Voor fa bedrijf dening. Newmont. Taki sa nai waka bunanda. Fa iye fa pis de saisi kan de wan voordeel giden pamakasma en efisi na wan bon idee. na wan boem veilig staan omdat in our wet a gauw deal sa meki dat wan gemeenschap ontwikkelingsfonds wan fonds moest de en a fonds dat de ook toe sa moest zorgen dat ik pa maka ontwikkelen me abebu am morelijk 5 miljoen Amerikan dollar dat na fonds dati maar Roosevelt na gralanti draai den pa makasma de kon na den projecten voor ontwikkelen en mi breiti dat ik den pa makasma teka initiatief en teka besluit dat je de klaka bedrijf naar buitenland. En hoe tegen Roosevelt ook dat je hoe schreef je apart dat we wakai. We klaak de naar moederbedrijf naar Canada.
afas fa de chaden srefi komito Yeah. no en sade mai du wale ke de fa vergader dape ne ko meke foto anga mi anga transmara do go mek ume papira tak danga we taki de jurisi mano wansa de une feni. Aha, ok. Ah, bom. Mas Dennis. Ja. Otako adi einde uw programma. Ai afgelopen weekend taki, ubisita kita beb digwa atantapu Ja. video mee. En deze hebben we kapitein Drees. Dat die partij kan tangi. Ja. Die vast bij partij. Bewoko. Mij die go persoonlijk. Ja. Want ibidia voor die zei ibidia. Ja. Nou is dat pikken deze met mijn vader. Vijf woko ibidia la. We, mas Dennis, voor lu kwa yu abaya dio formio. Ma wo fu wa minute fien. Ja. E ye toto. A Gandhi voor a familie. Ja. We van hieruit. Mi denki die na voorzitter CVD. Daar sa giden gantangi. Ja. Maar voor sefumi abe mooi. Moso mooi a foston usha pisia. Moso mooi ano besade. Voorzitter, na pisi voor mi dan ayuwe do sala afi balde sama waudi. Ja, osrefi wani bardes wana odi en apisi fu salak tantris dan wani gire fami dunsu trontangi fa fasi fa de woro konanga ono abede gros king ya abede lexami taki abe gende afas fa de woro konanga ono en wan tak den tangi de man tak ti taki tangi dat wat taki tamai wani mo meke op en o taki o bari lobi gima kandra en ook tu langa libi anga gosontu adat we suka gron tapoja o tak tangi. Ok, dessa mausu. Da uko kaba na akaba. De baya fu koyeba de ogite de ya kiuma la fasi. Ayo fu do tu. Ma usa takyanga adikito usa begin. Dan utausu, utamoi, uluku sefi, teta wikibaka. Ciao ciao. We cry for peace.